Kok Bu Ratna gitu ya? Iya ya, apa disuruh Leha ya? Masa Leha begitu? Tahu ah, gua mau lanjut masak aja. Setelah laki gua pulang, gak ada makanan lagi. Apa nih WA gua? Lah. Lah kok begini? Apaan ya? Kok di WA gua begini sih? Gak beres nih. Gua cari tahu deh. Leha. Lah, kok Ila? Kemana aja lu? Udah bertahun-tahun gak kelihatan. Doh, lu tuh yang udah seabad gak kelihatan. Woi. Lu pada ngomong apaan sih? Skripnya bukan begitu. Leha, mau kemana lu? Bu gembolan segala lagi. Tadinya Aye mau make upin orang, Po. Tapi... Lah, tapi ngapa emang? Nih, Po. Lah kok jadi begini sih, Ha? Emang lu ngeliatin siapa sih? Ya elah, Po. Mana Aye tahu. Aye juga nggak ngerti. Ya, udah sekarang lu make upin upin orang aja dulu ya. Biar gue cari orangnya. Make upin, Po, bukan make upin. Iya. Ya udah deh, ah. Makasih ya, Po. Ayo jalan dulu. Ya, Po. Assalamualaikum. Salam. Nah, Mina, udah sore nih. Iya, tapi kelar juga ya urusan kita nyebar-nyebarin berita tentang si muda. Lah, kita kayak di koran aja, Bu Reteh, nyebar-nyebarin berita. Lu Mina kebiasaan kalau ngomong begitu. Mina, Hah? Pas banget itu si Leha. Benar tuh Bu Reteh. Mari kita bilangin aja biar dia lebih semangat. Kita samperin yuk. Ayo. Bu Reteh sama Bu Mini habis JJS. JJS, jantung-jantung sehat. Si Mina, yang ada lu tuh kalau ngomong bikin gue jantungan aja. Leha baru pulang kerja ya? Iya nih Bu Reteh. Malah Jakarta macet banget. Dari dulu kagak ada udah-udahnya ya. Bagaimana Leha, usaha make up lu? Makin laris nggak? Ya, namanya juga jualan, Po. Kadang pasang surut dah. Tapi kayak ada yang aneh nih, Po. Aneh? Hal aneh gimana deh, Leha? Ya Allah, Bu Reteh nih coba lihat. Lah, iya ya. Ngapa ini ya? Nah, kok bisa begitu? Nah, itu dia, Po. Ayu juga bingung kenapa begitu. Ya, udah ya Bu Reteh, Momine, ayo udah gerah banget ini. Mau pulang dulu ya. Nih coba lihat tuh. Gerah banget. Wangi kan? Wangi banget, Po. Buset, deh Leha, lu nggak salah cantik-cantik, lo ketek baunya, Masya Allah Leha. Buset deh Bu Reteh, kagak nyium apa dari tadi baunya ya? Bocah bilang apa sih lo? Perasaan gue gak pernah jelek-jelekin orang ya. Kok warga pada begitu sama gue tadi? Malah Mas Fahri belum pulang. Kalau ada dia kan gue enak, bisa cerita. Ah, malah Po Ila gak ada kabar. Pusing gue dah, pusing banget ini kenapa ya? Lah, itu si Leha. Leha siapa, Po? Itu warga di sini juga. Kerjanya sama lu. Make upin orang. Entar dah lu, gua kenalin sama dia. Ya Allah, Leha. Kemana aja sih? Udah. Woi, ngapa jadi pada begini ya? Kan lu gua mau kenalin sama dia, ngapa lu pada kenal sama berduaan? Ya Allah, Po Ila, ini Musdalifah, teman ayah di perguruan dulu di make up, senior ayah ini. Bener banget, Po. Poleha ini teman saya dulu di sekolah. Oh, ini udah kata-kata habis ya. Ketemu lagi, Po, udah lama. Ih, kangen banget, sumpah. Oh, begitu ceritanya. Syukur dah kalau pada kenal. Teman lama berketemu lagi. Iya, Po. Kangen sumpah. Ya elah, belum bukan lagi. Hilang, Po, kayak nggak pernah ketemu teman lama. Pelukan. Wah. Romanya seru banget nih. Iya, Bu Rete, ini loh Musdalifah, senior ayah lagi di belajar make up dulu. Apa lu kata, Leha? Senar. Ya, kumat lagi dah dia nih. Abis gua rasa nih obatnya. Halo Pak Muda. Ada pemirsa sekalian. Buset si Reni itu mulut langsung jeplak aja ya. Kirain gua layar tancap kali. Bercanda, Po. Bentar ya, saya beresin bisnis dulu sama bos muda. Bos apaan sih, Po? Bisa aja deh, Po Reni. Reni, lu bisnis apaan sih sama muda? Asal pada tahu ya, saya ini direktur marketing Po Muda. Alah, kata aja lu nyaloin. Pada Bu Reteh dan Po Minah, jelek-jelekin muda ke warga. Nah, sekarang gue udah paham nih, Leha. Lu udah paham juga kan masalahnya? Paham. Udah nangkep kan? Sekarang gini dah, Bu Reteh, Po Mineh, jelasin nih apa maksudnya Po Reni. Gini, Leha, maksud Bu Reteh baik, membelain elu. Tapi nggak gini, Po, caranya. Kan ayah mau jadinya sama muda. Ya deh, Leha, gue minta maaf ya. Gue lakuin ini semua karena gue kan sayang sama lu. Gue nggak mau bisnis lu itu dikalahin sama si muda. Cuma itu kok. Saya sebagai Bu Reteh minta maaf ya sama Dek Muda, Dek Leha, Ila, dan juga lu, Ren. Maafin gue ya. Sama-sama ya, Bu Reteh. Maafin ya, maafin ya Reni. Makasih ya. Udah, maafin Po ya muda ya. Dek Leha, maafin. Makasih Leha, Bu Reni. Penonton, inilah salah satu persaingan yang tidak sehat. Ikutilah cara saya. Apaan, Bu Ren? Iya, biar burketek jijik banget. Burket. Ih, jijik banget ih. Mana keteknya? Mana ketek? 1, 2, 3, action. Bocah ngapa sih? Pada begitu. Ya. Jangan ketawa, main mikir nih. Bapak, yang main sama yang lain yang udah. Lah dia pintar. Oh, iya. Bakatnya ada. Buruan cepet aja kalau nggak, Rit. Daripada Bu Reteh sama Po Minah jelek-jelekin Leha. Aduh, Leha, muda. Ngomong juga denger. Lu ngomong aja didengar. Dalam hati lu aja didengar. Yuk, yuk, 3, 2, mangap dulu dong. 3. 3, 2, 1, action. Cut. Udah. Lo ngeliatnya.